Cześć, z tej strony Marek. Witam Was jak co tydzień na moim kanale o aranżacji wnętrz. Bardzo dużo osób pyta się mnie, zazwyczaj mailowo, w wiadomościach, jak stworzyć takie ponadczasowe wnętrze, ale o tym odcinek już był. Tutaj możecie go zobaczyć. Dzisiaj chcę Wam zwrócić uwagę na pewne elementy i rozwiązania, które mogą przeszkodzić, aby to wnętrze było faktycznie takie ponadczasowe. Takie, gdzie będziecie mogli tylko dodatkami coś zrobić, zmienić, aby to wnętrze oparło się próbie czasu. A często tak chcecie, tak? Nie chcecie remontować, tworzyć generalnych remontów co kilka lat. Tylko co kilkanaście, a od czasu do czasu tylko przemalować, odświeżyć mieszkanie czy dom. I dzisiaj właśnie ten odcinek będzie o takich elementach. Dokładnie o 9 elementach. Jeden na 100% Was zaskoczę, bo mówiłem tu kiedyś o tym, że ten materiał jest ponadczasowy, a dzisiaj będzie troszkę inaczej. Zobaczycie dlaczego. Też mogą mnie nie polubić ludzie, którzy mają styl loftowy. Pozdrawiam kilku moich klientów. Tak więc oglądajcie, dajcie znać, co według Was jest ponadczasowe albo co przeszkadza temu, by takie wnętrze było. Pamiętajcie o subskrypcji kanału. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, dajcie łapkę w górę, bo to jak zwykle motywuje. I zaczynamy. Zaczniemy od pierwszej takiej rzeczy, która mnie nigdy nie przekonała jakoś. To nie mój styl, nie mój gust po prostu. Jeżeli Wam się podoba, jasne, nie ma sprawy. Zresztą na samym końcu powiem, co myślę o tych elementach, które tutaj wypowiedziałem, czy warto je stosować, czy nie. Pierwsza rzecz, akrylowe, plastikowe meble. Powiem tak, na pewno takie rzeczy mocno nakreślają dany styl i nie stworzycie ponadczasowego wnętrza, tym bardziej jeżeli dostosowujecie resztę elementów w domu, żeby to się komponowało w całości. Jak mówię, nie mój styl, tak zaprojektowałem to chyba kilka razy w życiu tylko i to tak naprawdę na specjalne życzenie klientów i jeżeli chciałbym mieć wnętrze, gdzie tylko kolorami, dodatkami sobie w przyszłości sprawię, żeby znowu mi się to wnętrze podobało i oparło się próbie czasu, to nigdy bym sobie tego nie kupił. Podoba Ci się? Spoko, nie ma sprawy. Niemniej na pewno to nie będzie ponadczasowe. Pasuje do eklektyzmu, do nowoczesnego wnętrza. Eklektyzm oczywiście oprze się, jeżeli jest dobrze zrobiona, to jest bardzo trudne, oprze się próbie czasu. Drugi punkt, kiedyś często stosowany, a teraz tak jakby trochę w innej odmianie też jest, to sofy. Sofy, kanapy, obszerne, skórzane. Pamiętacie? Pamiętamy. Pamiętamy. I tak, ogólnie skóra nie jest zbyt wygodna w siedzeniu. To jest inna sprawa. O tym już wspominałem. Ja też nie jestem jakoś do tego przekonany. O ekoskórze nie mówimy, bo to po prostu szlak trafia za 2-3 lata. Niestety taka prawda. To żadna eko, tylko szajs. Dobra, nie o tym odcinek, ale nie polecam. Jakby nie było, nie polecam. Te meble, masywne, skórzane meble bardzo określają i styl. I jeżeli nie tworzycie klasyki, to niestety nie będzie to wiecznie modne. Druga rzecz, dobra, to mówimy o skórzanych, ale są też takie sofy bąbelkowe. Pal licho, że niewygodne to pal licho. Ale to też, mając, słuchajcie, mebli takich, sof nie wymieniamy. Ta sofa ma, narożnik ma 9 już lat i pewnie nie wymienię szybko, bo jest dla mnie dobry, wygodny i tak dalej. Nie wymieniamy często. Dlatego zwróćcie uwagę na to, na co kupujecie. Czy nie będzie to za kilka lat tandetnie wyglądało. Punkt trzeci. Nie polubią mnie zwolennicy loftów. Ale taka prawda. Wylewki, podłogi betonowe, schody betonowe określają dany styl, określają tak naprawdę daną epokę, kiedy to robiliśmy i nie stworzymy tak wnętrza, które oprze się próbie czasu z takimi materiałami. Ja nie mówię, to może się podobać. Pozdrawiam kilku moich klientów, którym stworzyłem takie mieszkania, domy. Może się podobać, fajnie wygląda, ale czy to będzie takie modne za kilka lat? Jasne, modę możemy mieć wiadomo gdzie, w nosie. Ale jeżeli Wam zależy na tym ponadczasowym wnętrzu, to nie tędy droga. Punkt czwarty to krzykliwe kolory.
No, chyba sami to czujecie. Pamiętacie sofy te czerwone, ściany czerwone. Słuchajcie, inaczej, no, tak niedawno bardzo popularne niebieskie ściany granatowe dalej są popularne, modne. Chociaż niebieski nie jest tak agresywnym kolorem jak czerwony, pomarańcz, zielony, w zależności który zielony, to też może być tak, że za kilka lat, nie może, a będzie tak, że za kilka lat będziecie chcieli go przemalować. Jeżeli chodzi o kolory, to beże, brązy najwięcej ludzi akceptuje. My zazwyczaj też. 80% ludzi akceptuje beże, brązy, a później szarości. Różne oczywiście szarości, od grafity, popiele, etc. I te barwy oprą się próbie czasu. Krzykliwe barwy na pewno nie. Następny punkt, bardzo mocny teraz, to chciałbym powiedzieć lampy, a to są kable z żarówkami, czyli te takie bez opraw, gołe, ewentualnie z tymi drucianymi abażurami, też mocno nakreślają dany moment, kiedy to wnętrze zostało stworzone. Goła żarówka jeszcze ze splotem takim sznurkowym, niekoniecznie. Lecimy do punktu kolejnego. Chciałoby się powiedzieć, że te rozwiązania to lata 90. Ale nie. Nadal często widzę takie sufity podwieszane. Chcecie ponadczasowe wnętrze, to uważajcie na te sufity podwieszane. Ja nie mówię nie róbcie, bo to jest fajne rozwiązanie. Można ładnie odmienić pomieszczenie takim sufitem podwieszanym, ale nie przesadzajcie, nie róbcie kilkustopniowych. No, jeżeli ja widzę teraz kanciate, kilkustopniowe sufity podwieszane, to ja widzę 95 rok. Nie wygląda to niestety zbyt ciekawie. Tak samo sufity podwieszane nawet, gdzie jest tylko delikatnie podwieszone, ale w jakieś łuki. No, zaraz o tym za chwilkę też powiem. To może ładnie wyglądać. Może się podoba. Mnie nawet podoba się, powiem uczciwie, mnie się to podoba. Ale to też niestety nie wytrzyma próby czasu. Tak więc, jeżeli Wam zależy na takim mieszkaniu domu, to niekoniecznie idźcie w tą stronę. Idziemy do punktu kolejnego właśnie o łukach. Teraz zaczynają być bardzo modne, tak więc może się kilku osobom narażę, ale może Was się przestrzegę, że jeżeli chcecie, aby to wnętrze było cały czas takie neutralne, to może niekoniecznie idźcie w tą stronę. Z łukami jest problem później coś zrobić. No, trzeba już taki większy remont, aby doprowadzić to do otworów prostokątnych, tak? Jeżeli na przykład mamy drzwi łukowe, podłogi, bo też się nieraz zdarza. Nieraz schodki ludzie sobie robili w salonie, jak mają większy salon w domu i też z łukiem. To jak może się podobać, jasne. Tak jak mówiłem, sufity w łuki dla mnie nie są złe, mogą się podobać, to niestety nie będą to rozwiązania ponadczasowe. Zanim powiem o tym materiale, który jest ponadczasowy, ale nie jest ponadczasowy, z którym trzeba tak naprawdę troszkę uważać, to jeszcze przedostatni punkt, dywany. Ale dywany wzorzyste, takie krzykliwe kolory. Właśnie też lata 80., 90. Też nie mówię, że to źle wygląda. Przy czym, jeżeli chcemy ponadczasowe wnętrze zrobić, to uważałbym z tym. Wolałbym wtedy dać dywan stonowany w neutralnych barwach, w neutralnych kolorach. Jeden większy, tak, bo pamiętajcie, że to powinno wejść pod sofę, a nie tylko malutki jakiś dywanik pod stolikiem. To nie wygląda zbyt elegancko. Te dywany wzorzyste, kolorowe, tureckie, takie kiedyś były, ładnie wyglądają, jeżeli masz... Nawet nie, to nie do klasyki. Do klasyki absolutnie nie pasuje. Właśnie to może wyglądać przez moment. I ostatni punkt, za który jestem ciekawy, czy oberwie mi się, co na ten temat powiecie, dajcie znać, to marmur. O dziwo, marmur i wszystko, co jest marmuropodobne, płytki marmuropodobne, spieki, etc. Tak, jest to marmur, jest ponadczasowy na 100%, bo słuchajcie, ja w branży pracuję całe swoje życie zawodowe, czyli już ponad 20 lat i marmur się przewija co jakiś czas, czyli on jest ponadczasowy.
to zresztą, kurczę, no zarania dziejów, tak? Ten materiał był i się podobał. I nadal się podoba. Tylko jak z wszystkim, nie wolno przesadzać, bo widziałem już wszystkie ściany wypłytkowane w płytce marmuropodobnej, posadzkę, jakby mogli, oczywiście blat, bo to była łazienka, blat w łazience również taki sam materiał, jakby mogli, to i sufit by tak wyglądał. Nie wolno przesadzać. To jest bardzo fajnie wygląda w łazienkach, w innych pomieszczeniach, jak jest posadzka zrobiona, ewentualnie jakaś ściana, dodatek, a jak jest tego za dużo, to na 100% będzie przesyt i nie stworzycie tak tego wnętrza, które będzie się szyło przez lata, które później będziecie mogli tylko urozmaicać jakimś tam dodatkiem, małą zmianą mebli. Tak więc nie tędy droga. A co, jeżeli Wam się podobają te materiały, jeżeli kupiliście, chcecie kupić, chcecie użyć, macie wylewkę betonową zrobioną, pozdrawiam Anię, koleżankę, która tak ma zrobione. Słuchajcie, to się z tego cieszcie, bo nie ja tam będę mieszkał. Ja Wam jedynie mówię, z czego ewentualnie zrezygnować, jeżeli chcecie, aby wnętrze było bardziej ponadczasowe, a nie na chwilę modne w trendach. Moda, trendy, to jest modne, co nam się podoba. Więc jeżeli podobają Ci się plastikowe krzesełka, stoliki, proszę Cię bardzo. Jeżeli chcesz ścianę czerwoną sobie walnąć, leć z tym. Tylko pamiętaj, że pewnie za jakiś czas albo będziesz żałować, albo będziesz chcieć to zmienić. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się przyda. Dajcie znać, co Wy robicie, aby te wnętrza były ponadczasowe. Czy wolicie takie wnętrza, żeby tylko odświeżyć mieszkanie, dom co kilka lat, czy jednak wolicie co 8 lat, powiedzmy, zrobić większy remont, bardziej generalny, wymienić meble? Bo różne ludzie mają pomysły. Czemu nie? Jeżeli ktoś tak lubi i chce, proszę bardzo. Zasubskrybujcie mój kanał, jeszcze raz proszę, jeżeli tego nie zrobiliście, dajcie łapkę w górę, zapraszam do siebie na Instagram i TikTok i co? Widzimy się za tydzień. A na ten moment bardzo Was pozdrawiam, do zobaczenia i cześć! Jeżeli uważasz, że warto, to wesprzyj mój kanał i zostań moim mecenasem. Link do Patronite w opisie.